District ni YTF rok tongo, chini block committee ni tongo, jotono no ang waisa baino chobani chibai yapharwi ang koktai yathani sana bwkhak thangnai. Kokhe takhuk tei bukhuk chwng, chwng tini o jagao nugo oro chini ukologo swijak, tamno swijak hwnkhe chwng Greater Tipraland ni awaimung ya khe ba simung awareness program. Tini ang sanani muchungo je Greater Tipraland je tini chwng silaina nangmani, obo saboni imang, obo saboni imang tongmani ba saboni imang tabukbo. Obo chwng saimano o Greater Tipraland ekmatro chini o hani Bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Debbarmani o imang no twinai chwng tini o jagao o Montfort hatio chwng kaisa o awaimung ya khe simung panda chwng khlainani bwkhak thangwi. Chwng tini o jagao o jonosabhani bisingtwi khe kwbangma borok tini o jaga sokpaijak tongo. Chwng o jagao 10 ta village committee ni borok oro sokpaijak. Tini chwng 10 ta village committee nai nai khe chwng teibo chwng borok tongna tongmani, phiyaba kwbangma chini program rok sal bariyawi wngwi tongmani bagwi kwbangma chini borok rok jorao lelana muchungjak bagwi tini hoito baksa baksa borok lelawi tini baksa sokpailiya na. Hai phano je tini oro phainai rok jotono Bubagrani sengkrak, sengkrakjwk rok tini o jaga sokpaijak. Ang tini sanani muchungo, tini o jaga je tini phainai rok, chwng ki o je banner o swijak tongmani obono khatungwi sinani bagwi je chwng tini phaikha. Eba khe norok tini phainani swkang kebo bai da rang 500 500 khlai rihorjak je chwng phai Montfort o thana nangnai, Montfort o chwng meeting thanani bagwi norok chwng 500 500 khai rang rang hinwi je norok twi phaijak ang saimanya. Iya khe norok kubui kubui da Bubagrani kokno khwnana bagwi je norok tini phaikha, ang tini abo se norok tini swnani muchungmani kok kha bo se. Ang kha khlai norok jotono kebo bai rang rohorjakya oi phano, kebo bai rekha samung tang rwjakya, kebo bai chwng nok rwjakya, chakri rwjaklak, bamai khe sikiri ule norokno kebo o jagao tubunai tonglak hinwi ang kha khlaio. Jotono chwng chini Bubagrani khorangno, Bubagrani kokno, Bubagrani je chongjak, jara Bubagrani samung khlai tongnai rokni bisingtwi Bubagrani kok kahamno khwnana bagwi tini o jaga sokpai khwnani ang kha khlaio. Takhuk tei bukhuk chwng, chwng obono sanani muchungo, chwng tabuk bortoman ang swkang je saithanai saithangkha, chwng tabuk 72 theke 73 bosor kaui tongkha. Chwng nukha o 72 bosor, 73 bosoro ekmatro chini Tripura hao sudu matro ektana kok sawi chwngno thoki thoki nai, election phaikhe chwngno thoki thoki chwngno kwrwng kwrwng sa khlaimani abo wngkha tamo hwnkhe sudu unnayonni bumung sawi, sudu manwi kwnwi kwbangma lub prolobon phunugwi nai chwngno aswk bosor romwi chwngno thwngwi phaikha 70 bosor, 72 bosor romwi. Phiyaba chwng o 72 bosoro nai naikhe hwnkhe chini je unnayonni kok sajak tongmarok, unnayon khlainani bagwi je chiri khogwi jara mic romwi kok sanairok, tini saboni unnayon wngkha, bwswk jora twi chini borokni unnayon wngkha. Naisik naikhe hwnkhe thanai 72 bosoro sabo hwnkhe ei kungthai barorok simino omo hai jonosabha rogo, meeting rogo ma thanglaio. Tamoni bagwi sudu matro unnayonno phunukjagwi. Tamoni bagwi sudu matro chwng rega samung ma tangnani bagwi. Bwrwichwk bwrwi rok khe kisa kisa bata rwnani bagwi amai khe kisu kisu amai khe kok sa sawi nai borok chini borokno thokai thokai nai chwngno 72 bosor romwi chwng thwngjagwi phaikha, depriving phaikha. Tini abono chwng thwngjakmang, thwngjakmang, tabukle chwng tai thwngjaknani muchungliya. Chwng thwngjakma nugwi chini nini ani je kapmano khorang khwnawi o jorao tabuk sabo chini bwskango bacha phaikha, chini ganao sabo bacha phaikha, takhuk tei bukhuk chwng abo tabuk kaham khe uansukna nangnai. Kwbangma borok tabukbo kisu kisu borok chini bisingo phaimaya bai kisu kisu borok tabukbo tongkho. Tamono uansugwi tong hwnkhe tabukbo tai kisani bagwi chakri da malangno, tai kisani bagwi tai 5-6 mas bono ang himwi nai, kuno ekta mungsa da malangno hwnwi kwbangma borok tabukbo tongwi tongkho. Ang teibo sana muchungo, kisu kisu borok tabukbo dophani kok sawi nai, jara nono ano kwrwngsa khlai nai, nono ano jara election ni swkango dophani sentiment phunugwi dophani kokno sawi nai, je borok nono ano nini ani vote no nawi nai montri MLA wngkha, luku adong wngkha, tini ang borokni bagwi sana muchungo. Tai tamono nwng nai tongsi, tai tamo nai tongsi, o 70 bosor romwi chini je Tiprasarokni je birman wngmani, chini Tiprasarokni je birman bwkha tangwi tongmani, abo chwng o National Party khlaiwi tei wngliya, abo chwng poriskar wngwi thangkha. Aboni bagwi o paithakni jorao chwngno nono ano khorang rwi tongmani jorao chwng jotono kha ma sisanai. O amchaini borok bo kwbangma tongkho, tabukbo dophani kok sawi nai, dophani kokno jara sak sakno dophani samung khlainai, ang se dophani kok kok pirkuknai, ang se dophani bagwi satung watwi manjak kuknai hwnwi jara tabukbo sai tongnai rok, ang borokni bagwi teibo sanani muchungo. Takhuk tei bukhuk song, chwng tai o kok sama bai simi chwng tai wngliya. Chwng tabuk abono kubui jara samung khlainai, abo hai borokno chwng tabuk logi rwna nangnai sinai se. Chwng kwbangma luku adongni bisingtwi, chwng kwbangma jora chwng kok kaham kaham khlai phaikha. Phiyaba samungo mungsa phano kwrwi, samungo mungsa phano kwrwi. Aboni bagwi chwng tabuk o jorao chwng sabono chwng tabuk kaham khe uansugwi nai logi rwna nang khe chwng abono chwng sai mano ekmatro chwng bubagrani bisingtwi simi se chwng tabuk chini je bwskangni je thangwi thangnani a chobano chwng chini bubagrani bisingtwi simi chwng khlai mansinai. Takhuk tei bukhuk song, ang teibo sanani muchungo. Jara tabukbo nini ani o thansano hamjagwi phai tongmani lamao kebengwi tongnairokno ang borokno bo sana muchungo. Ang o amchaini borokno bo sana muchungo, bisas khlainai. Obo wngkha jotoni slai, yang amchaini jotoni slai, jotoni slai educational ba intellectual borok tongmani jaga hinwi chwng sai mano. Ang kisa muitu mano o jorao. Koyek bosor age jephru o jagao, jephru o amchaio thansani kok tubunai, dophani kok tubuni jara samung tang bo kwbangma jorao amchaini bororok jara sinai nungnai hwnwi rok borok bo tini kebeng kha, ang tini sanani muchungo. Tamo sangkhe borok o jorao kubui ekmatro chini dophano phiyoknai sabo wngkha je bwrwi naithok tabuk je nini ani kokno nini ani bagwi je samung tangnai hwnwi je NRC sanwi je Bangladeshi no rohoi aswk porjonto chwng vote bachaya hinwi sanai, no solution, no election hinwi sanai, tabuk hwnkhe bo tamsa, yes, election without solution, bini tabuk slogan change wngwi thangkha, tabuk bini slogan change wngwi thangkha je agi sanai, tini o amchaio bo kwbangma borok amo hai tongo, aphuru chwng mana khai phuru chwngno kwbangma borok sanai tongo, o amchaio simi ya, chini amchaio bo kwbangma borok sanai tongo, abo hai borok se chini bagwi kaham, obo simi chini dophano phiyoknai, bini bisingtwi simi chwng thansa wngwi manai, bo simi se Bangladesh ni wanjwrokno khlai manai, chwng bono se logi ma rwnai hinwi chwng borok chiri kogwi sai tongo. Chwng borokno abono sakha, bo chwngno thokainai, bo chwngno salsa phemloknai, nini ani sentiment kok sawi, nini ani pocket ni rang nawi nai, borok Geneva o thangwi sanai, Delhi High Court o jara Supreme Court o case khlainai, nono ano sorojontro ekmatro bibranto khlainai, abo chwng saimanwi borokno chwng saphuru o, o jagani o amchaini kwbangma sinai nungnai borok aphuru chwngno case o, chwngno chajak yango, ang tini borokno sana muchungo, beng thangkha nokni a borok, beng thangkha a Bangladeshi rokno rohornai hin sanai, tini bo tini tamo thangkha, sal koroi bo tabuk, sabai maisa hwnkhe, ei Bangladesh ni borok rok bai tini, jara Bangladesh ni borok bai tini, kaham kaham hotel o restaurant thangwi nai, sudu ekmatro bwswk gari kaham kaham kisa ma kama bai, rang kisa ma bai tini, nini ani sentiment o phalini bo tini Agartala o thangwi nai bo tabuk kaham kaham khe tongwi tongo. A borok da chini bagwi samung khlai langkha. Tabuk kwbangma borok sai tongo. Tabuk sai tongo, swkang Monday ba Michael sai tongo. Norok salsa tamsa khoroksa BJP join khlainai. Ang tini sana muchungo bono. Bobo salsa dophani bagwi kok samani. Bobo swngbai salsa dophano hamjagwi dophano phiyoknani samung khaimani. Tini bobo tamo sakha. Bobo sai tongo. Bo 2023 o hwnkhe CPM o IPFT bo tonglak, Tipra Motha bo tonglak, joto zero wng thanai, pai thanai sao. Ang tini sana muchungo, 2023 o hwnkhe ekmatro Tripura ni sabo binas wng thanai khe abo ekmatro BJP pai thanai abo nini ani phan bai chwng bubagrano chwng logi rwmani bisingtwi, chwng thansa ni bisingtwi, chwng agami 2023, a jaga chwng 35 ta seat o bubagra je sai tongmani, a 35 ta seat chwng kwplai wng phunuknai, abo nini ani phan bai chwng khlainai, abo se kok takhuk tei bukhuk song. Jara nono ano sapainai rokno chwng amai khe jobab ma rwnai. Kwbangma borok tabuk sapainani bagwi chaitugwi tongkho. Nono ano lama koronna bagwi, nono ano phemlokna bagwi, kunu kunu somoy rang twi phainai, chakri twi phainai. Ang tabuk khwnai tongo kwbangma borok BJP thangkha hwnkhe rang manpho. Bwskango kaisa chwng khwnakha, kaisa video, chini recording khwnakha chwng, a jaga bo tamo sakha khe kubui kubui no. Aphuru swngjakmani bo gosi rakliya. Abo chini o amchaini no hoito kebo abono swng hokana. Abo haino tini thik chini bisingo amai khe tabuk chwngno nono ano phemlokna bagwi phai mano. Takhuk tei bukhuk song, ang tini norok thani obono sana muchungo, amo hai rang kisa misa man mano chwng tai khatung lailiya hai se. Chwng 72 bosor romwi chini hoito kaisa kisu chakri mankhana, nok kaisa kuchu mankhana, kintu chwng abo bai chwng permanent solution wngya. Chwng tongmano CPIM khlaino chini Tiprasa rok phiyokjaknai tong hwnkhe chwng CPIM no khlai tong mankhamu. BJP khlaino chini Tiprasa rok solution wngmanaijak, mwthangjak, mwthangjaknai jala mai chini survival wngmanaijak, chini solution wngmankha hwnkhe chwng BJP no khlai tong mankhamu. Takhuk tei bukhuk chwng national party khlaiwi je chini borok rokno sudu ekmatro unnoyon ni kok sawi nai, ek somoy jati sompriti ni kok sawi nai, pahari Bangli bai bai sanai rokno chwng nukha, borok chini bagwi bujor tei dorodi. Borok sudu matro chini thani vote bank simi sanai nai, nono ano bibranto khlaiman nukha. Aboni bagwi chwng tabuk kubui tamo chwng joto saiman baikha, kubui hwnkhe tabuk ekmatro chini bagwi, nini ani bagwi, nini mokolni muktwi suhunani bagwi ekmatro chini bwskango tabuk kaisa ni lama tongsi, abo hwnkhe chini bubagra. Chini bubagrano chwng logi ma rwnai hai se. Tamoni bagwi logi ma rwnai hwnkhe chwng nukha, agini jara chini luku adong rok hwnkhe sudu bekti sarthoni bagwi simi naio. Tini ekmatro chini bubagra simino bini sarthoni bagwi naya. Bo tabuk bini je tong kwrwi nini ani bagwi tabuk bo bini pocket ni khiklaino bo tabuk samung tang tongo. Tini chwng amo hai borokno to chwng logi rinai, naki nono ano sudu matro vote bank swlamwi nai, montri, minister wng thangwi nai, tabuk tongmung kaham kaham, chamung kaham kaham chanai, amo hai borokno to chwng logi rinai, abono se chwng uansugwi chwng bwskangni salo chwng ma himlai sinai. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwng tabukni o jorao chwng ekmatro obono ma salainai, obono ma sanani kwlaio, chwng tai bisiya, hoito chwng bwskangni koyek masni bisingono chwng chini chongmari wngnai, o chongmari jora chwng jotono thansa manglainai. Chwng kebo kwchak kwrwikha, kebo kuphur kwrwikha, chwng joto Tiprasa mane chwng thansa, chwng thansa simi chini bagwi lama tongsio, chini last fight, o last fight chwng buphuru khlainai hwnkhe, jephuru chwng thansa wngwi nai, chini permanent solution ni bagwi chwng fight khlainai, aphuru chwng joy wngnai, abo ekmatro chini bubagrani netritwo chwng khlai manai. Aboni bagwi ang jotoni thani o paithak jorao chwng tai 6-7 mas, bisiya chwng tai 6-7 mas se chwngno chini thani bo kunu sanya, ekmatro chwngno thansa wngnani bagwi sai tongo, miya bo chwngno sai tongo, chwng tabuk tai 5-6 mas ni bagwi je kuchum phai thung, chwng nangkhe phaisa masa phano tongmani si thung, chwng abono chwng jotono sacrifice khlainai. Chini bagwi aswk bubagra sacrifice khai tongo, mokolni muktwi khiklaiwi nini ani nogo kami kami thangwi samung khlai tongo. Chwng bini bagwi o 8 mas pondo chwng o manthai soktairokno khibilaiwi chwng 8 mas jora chwng thansa tongwi mankhe mungsa ya mungsa chwngno bubagra tubui riphainai. Aboni bagwi o uansukmungrok o bubagrano chwng naisigwi simi phano chwng thansa tonglainani bagwi ang jotoni thani koinai. Ano naisikya, chini oro netarokno naisikya, chwng ekmatro chini bubagrano chwng naisiklainai. Bwskangni 8 mas chwng thansa khlai chwng tonglainai. Chini je Greater Tipraland chwng mayasak porjonto chwng bubagrano logi rwlainai hinwi ang o kok kisa samno orono mwthaksinai. Jotono khulumbaikha, chini bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, jotono khulumbaikha, hambai. Belai kheno hambai yapharo chini YTF Central Committee ni Working President chini borom gwnang Sir Jiten no, chini mo pachar sabha o chwng kok sai khwnarwmani bagwi. Phaikhe chwng mo hakheno chwng kok khwnalaimani phaisingo. Belai khe hambai rwo. Chwng tini Mandai Pulinpur constituency base, jero Belbari sub ni bisingo khopjaknai o Montfort 30 o songchajak pandani twiphang chini borom gwnang Dada Shankar Debbarma, tai chini o constituency ni no phai manjak phainai borom gwnang EM, PWD tai Education EM, borom gwnang Chittaranjan Sir, tai oro Janmajay Nagar Pekorjola constituency ni sodosyo borom gwnang Ganesh Debbarma, tei oro chini kwcham EM,